No, into ebalulekileyo ne kule nto kaScott Robinson, kule nto kaTony Brown. Yeah. Ne mna ndingucoach, irugby has changed. Ne bendizawuthini ifana nale nto kaPhillips Jones axakwe eEngland. And understand about how did England let Felix Jones go. Kukho le nto sikuyo as rugby fraternity. Sure. Andithi England, Europe is a superior country to Ireland and Scotland and Wales. Yeah. So Felix Jones bakazona environment ingafit because Steve Borthwick baphamisa imbumbi basela amanzi, like basela amanzi iStillwater or Nantsika or Felix Jones basela iNantsika. So ngoku iTap water xa uFelix Jones ethetha kamanyelo, xa uTony Brown ethetha kamanyelo ngapha esemsini because usuke Otago kiprofits mhlambi ePhua and then andazi izimenja neNew Zealand. Adibane noScott Robinson iCrusaders 7-time winning champion. Akamameli uqina inhloko lidonga. Yeah. You see what I'm saying? The real coaches will slip through the cracks. Baziprove kwezinye country. Ne? Apha ke ufika phi? Ufika kumanzi eTap apha. Yeah. And iStillwater siyaselwa pha. Apha oFelix Jones bafika kumanzi eTap. oTony Brown ufika kumanzi eTap. Baphathwa kahle. Baphatha kahle and bephatha kahle nje into endithandileyo kwezi Springboks kuba bu flexible. Yes. Because uDwayne xa kuthiwa iyapha Dwayne hamba yakule nation hamba yakule club apha eMzantsi akathi hayi